Hello guys, nabonchauvin, avelin jingkah pha. Tunia kahin seinom chu ahile, sports kabol diu tah jeh chun a, jingkah matah a kalhai e kati le, PT kalhai e kati le, ka phone sakha uva kapoh chong kile lhan. Kakeng a kapeh kha chu leng jeng. Song lah khat asem in ahile, amai hi achong achip min chule adiong adi jeng e. Man chong kimang thei talou ding ahi. Da chom lheh jeng in hijongle, ahung kisep phat kit tia ahile, nei kimuto to kit diu hin tin. Sports ga man got uva chun a neokhat body fitness ga bol ta kalhai ahile, kasam hong ga kiche te sports ahi a chu. Neokhat ga kiche le. Nakap bu vang kai poi va. Kamit na mit jang umin. Sports kon ta mit jang umin ahile. Nat dan dan he. Hijongle, iba kilo dam phone se kit hitan hijongle. Ahung kisep phat kit tia le sep phat lam phat la hoi ta video en sep kit diu hin tin. Kan kisep phat masang si vang chu kimuto lou diu phat hitan tin. Ipi chule. Hung kisem phat kit u nan tin. Lungset ten nei na nga jeng un lang, kimuto kit thotho diu hin. Masanga hi video upload ni khat kakikoi tan na. Nang tua chung i thei talou ding hin. Kasep phat kit lan ta kasei che. Tuni khel khel a jaga ase kit ni sports. Man di ja chu kalhai doh le, kasakha uva po chung ke la kapeh kha ni le. Ke dap ve jeng na. Iti le phone an kini kit te dem. Tong khoi thei ve talou hin hijongle, neocha khat a khoi thei ni le. Tua kan video kan sep hin. Yo phat le. Tong khoi yo phat hung kikhoi thei talou ding na. Amai jong chip su jeng tan. Yang jong chi tan tua khat ve le bu ki tham thei. Tat jong chi jin chi ka kai kan bol le bu e. Ya chu, ipi chu le. Kan kisep doh kit, kan kisep doh kit lou cha khe pon. Ipi le nei na nga jeng un lang. Kimuto kit thotho diu hi. Iti le vang. Video kan sep pan kit dam vang khe pon. Hijongle kimuto kit tah a son nabonchauvin ana dam tauvin o. Le video hi like, share, subscribe eina bolpeh un lang, like toh subscribe chu eina bolpeh un lang, share vang chu hahsa thim in na. Nabol nom leu nabol un lang, nabolpeh lou leu nabol dai un lang. Video kit phat le hoisel in kimuto kit taute, damsel in phone apha khat na kimuto taute. Vena kan seinom chan chu tante, nabonchauvin kimuto kit tah a seiyuvin ana damsel tauvin o. Guys, nabonchauvin ana damsel tauvin le.